Mira, Yo voy a ver el Voy a encender la batería porque non veo, ¿no? Parece agua non. Vaimos explotar. Mirade, mirade, mirade como se pon morada, violeta. El color de Firefox sigue en haber mutado. O sea, se le y luego le estábamos en directo. El grande leche. No, creo que este experimento. Botache cinco? Seis. Teñen seis, sí, o rapaz estaba atento. ¿Qué estás haciendo? Recoñecemento de proteínas. Isto é alarma de cando os profesores se volven locos, pois son unha alarma así cada 50 minutos e dicen que temos que largarnos pa outra clase. Aunque a veces teño máis tempo. Sí. Con hoxe eres o meu ídolo. Vale.